Dëst Joer gouf vun der Loft den Autojumble organiséiert, eng Autosausstellung wou vun allem dobäi ass. De Luca an ech waren dohinner a mir hunn äech e puer schéi Biller matbruet. Mir sinn haut um Autojumble a wollte vun de Leit wëssen, firwat si heihinner komm sinn a wat si un dëse Raritéite sou fannen. Alors pour nous aujourd'hui c'était une belle occasion avec ce temps qui n'est euh, cette météo qui n'est pas très agréable de de passer un peu de temps en famille avec le petit garçon, lui montrer des très belles voitures. Ma grad fir d'Klassiker ze kucken a vläit och nei Saachen ze gesinn, wou ee vläit net all Dag op der Strooss ka begéinen. So zuerst schöne Autos zu sehen, andere Passionné vom Auto und auch etwas Handwerker zu treffen und zu sehen, mit wem ich arbeiten könnte, um bestimmte Teile zu zu sabler oder zum Beispiel Garnierung zu erneuern. Ma et ass ganz einfach, mäi Papp an ech, mir sinn extrem Auto-Enthusiasten an ech fannen et flott, dass a Lëtzebuerg esou Eventer gemeet ginn an da muss ech dat ënnerstëtzen an wéi gesot, et ass en Hobby an eng Passioun. Mä datt ech och en Oldtimer hunn, ech gehéieren zu de geckeg Leit, dat dat gären hunn. Wéi een Auto hutt der, wann ech froen dierf? Eng 1965 911 Porsche. Alors moi j'aime bien c'est que ça ça touche plusieurs plusieurs générations, plusieurs années, plusieurs types de modèles, plusieurs régions aussi du monde. Donc je pense c'est une belle c'est c'est une belle opportunité d'aussi de voir qu'il y a quelques années encore les les gens roulaient dans des voitures très différentes de ce qu'on a aujourd'hui. Also ich besitze ein älteres Auto und habe noch Arbeit drauf, Restaurationsarbeit und war auf der Suche nach Handwerker, die mir helfen könnte, mein Projekt zu fertigzustellen. Welches Auto wäre das? Das ist ein äh, 84er Porsche 3,2, äh, ein Import aus den USA. Mir hunn eis ëmfrot, wat den Autojumble genau ass a wien dat organiséiert. Jo, den Autojumble, deen ass an d'Liewe geruff ginn, och eebe fir dass d'Cluben eng Plattform hu fir sech ze presentéieren. An Autojumble ass am Fong esou, dat ass e Moart vun Ersatzdeeler haaptsächlech esou geduet. An dorausser huet dat Ganzt sech eeben entwéckelt. Dat ass vu Joer zu Joer méi grouss ginn, bis es mer dann eeben hei an d'Luxexpo komm sinn, an d'Foireshalen. Majo, d'LOFT, d'Lëtzebuerger Oldtimer-Federatioun, ass den Daachverband vu sämtleche Sammlerclubbe vun Oldtimer, klasseschen Autoen, klassesche Gefierer zu Lëtzebuerg. Mär këmmeren eis ëm legislativ Froen, wat den Oldtimer betrëfft. Mir sinn Kontakt zu den Administratiounen an da maache mer och esou Organisatioune wéi den Autojumble hei, eisen Oldtimer Breakfast, den Oldtimer Tour fir den Télévie an esou weider. Also wat dat grousst Zil ass, dat ass eben, dass mer eis vis-à-vis vum Grand public kënne weisen, dass mer eis presentéieren an dann eben och, dass d'Cluben d'Méiglechkeet hunn, sech ze presentéieren. Eis Memberscluben, dat sinn iwwregens ëm déi 60 Cluben, déi kréien alleguerten, wa se wëllen, eng gewëssen Unzuel vu Quadratmeter gratis, wou se sech hire Club an hire Stand kënne presentéieren an de Leit weisen an och eben nei Membere fannen an esou weider.